K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Jun chik jaljookil ru aatin kixye reheb'. Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li winq kiraw chaab'il iyaj sa' li xch'och'. Ab'anan naq yookeb' chi wark chixjunileb', kik'ulunk li xik' na'ilok re, kolraw yib' aj pim sa' xyanq li triiw ut koho. Ut naq kimoqk li awimq ut ki'ok chi uuchink, kik'utunk ajwi' li yib' aj pim. Ke'wulak eb' laj k'anjel rik'in laj eechal kab'l, ke'xye re: Qaawa', ma ink'a' tab'i' chaab'il li iyaj xawaw sa' laach'och'? B'ar put xchalk li yib' aj pim li wank chisa'? Kichaq'ok a'an ut kixye: Jun li winq xik' na'ilok we, a'an xb'aanunk re a'in. Ut eb' laj k'anjel ke'xye re: Ma taawaj naq tooxik chi xmich'b'al li yib' aj pim? Ink'a', chan reheb'. Mare anchal sa' xmich'b'al li yib' aj pim teemich' ajwi' li triiw. Kanab'omaqeb' wan chi k'iik chi xkab'ichaleb' toj sa' li q'olok. Ut sa' xq'ehil li q'olok tinye reheb' laj q'olonel: Xokomaq xb'enwa li yib' aj pim ut b'ak'omaq chi joob' re k'ate'k, ut li triiw ch'utub'omaq sa' li k'uuleb'aal. Raatin li Qaawa'.